kotor kasai phaimani omono tabuk o jora koktwma kotor kasai phaimani omono nukjagai phaika Tripura hasteo Election Commission of India ni bukhaktei sakhlai rijaka Election Commission of India ni bukhaktei sakhlai rijaka by election khlainani bagai by election khlainani bagai sakhlai rijaka ba haikeno kubang kok hasteo Punjab Uttar Pradesh Tripura tai abahai Andhra Pradesh NCT Delhi Jharkhand hasteo rijaka takokte bukhukchong abahai keno buskangni Talni buskangni June talono ungna thangai tongo buskangni Talni 23rd June salmario ungna thangai tongo takokte bukhukchong abahike takokte bukhukchong jata borongni puila rijaknai nomination ni bagai rijaknai 6 June salmari mandewo abahikeno tebo borongni election ungnai 23rd June a salmario ungnai borongni election borongni song mare by election chong mare ungnai by song mare nani thangai tongo buskangni 23rd June salmario takokte bukhukjong bahikeno koktwma kotor kasai phaimani jottoni saisikang kok borok channel bisingo kok khorang phunu tongnorno takokte bukhukjong bahikeno sungtebo saimanka je thayo Sudip Rai Bormon tongmani tini bini buskango bobai darak sidak khlai batanyani ongkhor thangai tongo hasteni Kotal Montri Okra Dr. Manik Shah Bobai Dadak Sidak Lay Batainai Dr. Manik Shah Aba Haikena Koktwma Kasai Beka Takokte Bukhukchong Tripura hasteo by election ungnani thangai tongmani jorawo tabo kai broi Bidhan Sabha ungnai by election eba batai mung song mari aba haikeno kaisa thai ungkha je thayo CPIM ni capture khlaijak phia tabuk obono wansuk laijak lukuroni bising a Jurbojanagoro tabuk capture khayen BJP abaikana 46 surma je Ashish Das ni thai je Trinamulo thangnai bini ungobo ungani song mari abaikena 8 town bordowali wo ungnai song mari abaikena sung koktwma saiman ka thayo batainai Tripura hasteni Kotal CM eba Kotal je Montri Okra Dr. Manik Shah Takokte bukhukchong ojora koktwma kotor kasai phaimani omono belai koktwma kotor kasai phaika tabuk buskangni 23rd June salmario by election nani thangai tongo baikeno kai broi Bidhan Sabha achuk thayo abaikeno kai broi Bidhan Sabha achuk thaini bising batanyani thangai tongo hastini Kotal Montri Okra Dr. Manik Shah abaike buskango dadak sidak ngai mano tangai male jathayo puila tongmani Sudip Rai Bormon tini bini thayo buskango dadak sidak khlai batanyani thangai tongo Tripura hasteni Kotal Montri Okra Dr. Manik Shah buskangni sal 23rd June salmario ungnani thangai tongo by election Tripura hasteo baikeno kubang kok hasteo declare khairi jaka Election Commission of India ni bukhaktei khlai Punjab Uttar Pradesh Tripura Andhra Pradesh NCT Delhi tai Jharkhand hasteo abaikeno Tripura hasteo kai broi jata Bidhan Sabha ungnai by election abaikeno sungtebo koktwma saiman ka town bordowali wo batanyani thangai tongo hasteni Kotal Montri Okra Dr. Manik Shah abaike ungnai 23rd June salmario abaikeno counting khlaijagana 26 June salmari obon yagulo complete khlaijagana 28 June salmario takokte bukhukchong norok nai tongo kokbrok ni bising jottoni se sikang update rui tongo kok khorang live jottoni se koktwma kotor obono tabo kasai phaimani je jorao nasinglai tongmani kubang kok borok rokni wansuk mungo phia srai kheri ka tini Election Commission of India abaikeno nai tini koktwma kotor kasai phaika je jorao tabuk election ni charcha ngai tongo phia tabuk satai kle Tripura hasteo Bidhan Sabha chongmari samparruk phaina tongo abaikeno tabuk satai kle wawai tongma jorao yongla kotekma haikena kotek tong laika kubang kok bodol lok phia tabuk kokke abase by election buskango tiklaino ririjaka abaike busuk jora lukurokni bagai kaham ungai mana phiat kokka abase tabuk tebo kasai phaijak je jago Sudip Rai Bormon tini resign mane eba tini sokogai rijak mane bini achuk thaini phia tabuk abaike belai no Kotor koktwma angnai phainai tangai maba tini athayo hasteni Kotal Montri Okra Dr. Manik Shah batanyani thangai tongo ungkalai dadak sidak ngai mano bini buskango
takokte bukuk songo jara koktwma kotor haina hai kasai phai mani je thayo tini kubang kok bororoni wan suk tonglai mani je by election bojorang nai bufrung nai hine tini kubang kok bororoni tini sanmung tongoni fia tini phai thago ungani thangwi tongo by election buskani 23 June salmario obai khano rizagana 26 June salmario result eba lekhamungni blai takokte bukuk songo bai khano sungte koktwma khunai manka hasteni kotal mantri okra Dr. Manik Shah batanyani thangwi tongo achong mario by election tabuk saimano norok je thayo tini Sudip Rai Bormon tini a thayo tamani tini bini achuk thayo no tini batanyani thangwi tongo phunugoi dadak sida khlai takokte bukuk song